superhealthythai.com presents Welcome to the 5th Grammar and Word Usage lesson of the Learn Thai Podcast Premium course. In this lesson you will learn about question words. There are many question words in English, such as what, where, when, why, who, whose, which, and how. In English they are usually placed at the beginning of a sentence, but not in all cases in Thai. You will learn about them one by one. Let's start with the question word for what. The word อะไร means what. Here's an example. What is your name? คุณชื่ออะไร You คุณ name ชื่อ what? อะไร You name what? คุณชื่ออะไร Another example. What do you do? คุณทำอะไร You คุณ do ท what? ำอะไร You do what? คุณทำอะไร The easiest way to find the position where you should put the word อะไร in a sentence is to replace the position of the thing you are asking for. Here's some examples. First, the statement. That is a book. นั่นคือหนังสือ That นั่น is คือ book. หนังสือ That is book. นั่นคือหนังสือ Okay, let's form a question out of this. What is that? นั่นคืออะไร That นั่น is คือ what? อะไร That is what? นั่นคืออะไร Okay, let's make another statement. I learned the Thai language. ผมเรียนภาษาไทย I for male speakers ผม learn เรียน language ภาษา Thai. ไทย I for male speakers learn language Thai. ผมเรียนภาษาไทย And we form a question out of this again. What do you learn? คุณเรียนอะไร You คุณ learn เรียน what? อะไร You learn what? คุณเรียนอะไร Alright, let's try this the other way around. First the question. What is delicious? อะไรอร่อย What? อะไร Delicious. อร่อย What delicious? อะไรอร่อย Okay, and now let's form the statement. The noodles are delicious. ก๋วยเตี๋ยวอร่อย Noodle ก๋วยเตี๋ยว delicious. อร่อย Noodle delicious. ก๋วยเตี๋ยวอร่อย If you want to ask what's wrong, you can use the word เป็น which means to be or the word มี which means to have to form a question with the word อะไร which means what. Let's have a look at some examples. What's wrong? มีอะไร Have มี what? อะไร Have what? มีอะไร Another example. What's wrong with you? คุณเป็นอะไร You คุณ be เป็น what? อะไร
You be what? คุณเป็นอะไร You will learn how to ask what's up or what's going on in the next lesson when we talk about the question word how. Let's move on to the question word where. The words ไหน or ที่ไหน both mean where. They're usually placed at the end of a sentence. Here's some examples. Where are you? คุณอยู่ที่ไหน You คุณ are อยู่ where? ที่ไหน You are where? คุณอยู่ที่ไหน Another example. Where is the toilet? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน Toilet ห้องน้ is ำอยู่ where? ที่ไหน Toilet is where? ห้องน้ำอยู่ที่ไหน And another example. Where have you been? คุณไปไหนมา You คุณ go ไป where? ไหน Come. มา You go where come. คุณไปไหนมา Okay, let's have a look at the question word when. The word เมื่อไหร่ means when. It can be used either at the beginning of a sentence or at the end of a sentence when you ask about the future. Here's some examples. When will he come? เมื่อไหร่เขาจะมา When เมื่อไหร่ he เขา will จะ come. มา When he will come. เมื่อไหร่เขาจะมา Another example. When will you arrive? คุณจะมาถึงเมื่อไหร่ You คุณ will จะ arrive. มาถึง When? เมื่อไหร่ You will arrive when? คุณจะมาถึงเมื่อไหร่ When the word เมื่อไหร่ which means when, appears at the end of a sentence, the meaning tends to refer to the past. Here's an example. When did you take a shower? คุณอาบน้ำเมื่อไหร่ You คุณ take a shower. อาบน้ When? ำเมื่อไหร่ You take a shower when? คุณอาบน้ำเมื่อไหร่ You can use the word ตั้งแต่ which means since to form a question with the word เมื่อไหร่ which means when you want to refer to something in the past. Here's an example. Since when did you come? คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ You คุณ come มา since ตั้งแต่ when? เมื่อไหร่ You come since when? คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ Okay, let's have a look at the question word why. The word ทำไม means why. It is normally placed at the end of a sentence. Here's an example. Why does she cry? เขาร้องไห้ทำไม She เขา cry. ร้องไห้ Why? ทำไม She cry why? เขาร้องไห้ทำไม When you use the words ต้อง or จะต้อง which both mean have to or must in a question, then the word ทำไม which means why will be placed at the beginning of the sentence. Here's an example.
Why do you have to go now? ทำไมคุณต้องไปตอนนี้ Why ทำไม you คุณ have to ต้อง go ไป now? ตอนนี้ Why you have to go now? ทำไมคุณต้องไปตอนนี้ When you form a negative question with the question word ทำไม which means why, then it will be placed at the beginning of the sentence. Here's an example. Why don't you sit? ทำไมคุณไม่นั่ง Why ทำไม you คุณ not ไม่ sit? นั่ง Why you not sit? ทำไมคุณไม่นั่ง The phrase ทำไมถึง means why as well. It is very common to add the word ถึง when you form a question with you add the word ถึง which means then or therefore, so highlight the word ทำไม which means why. The sentence structure is ทำไม which means why plus the subject plus ถึง which means then or therefore. Here's an example. Why do you like mangoes? ทำไมคุณถึงชอบมะม่วง Why ทำไม you คุณ then ถึง like ชอบ mango? มะม่วง Why you then like mango? ทำไมคุณถึงชอบมะม่วง You can form a negative question with the phrase ทำไมถึง as well. The sentence structure is ทำไม which means why plus the subject plus ถึง which means then plus ไม่ which means not. Here's an example. Why don't you sleep? ทำไมคุณถึงไม่นอน Why ทำไม you คุณ then ถึง not ไม่ sleep? นอน Why you then not sleep? ทำไมคุณถึงไม่นอน Another way to form a question with the word why is to use the phrase เพราะอะไร which means because of what. It is more formal than just using the word. ทำไม Here's an example. Why did you come late? เขามาสายเพราะอะไร He เขา come มา late สาย because เพราะ what? อะไร He come late because what? เขามาสายเพราะอะไร Or you can use the phrase เพราะอะไรถึง which means because of what. Then, the same way as if you'd use the phrase ทำไมถึง for formal situations. Here's an example. Why didn't she eat? เพราะอะไรเขาถึงไม่กิน Because เพราะ what? อะไร She เขา then ถึง not ไม่ eat. กิน Because what she then not eat. เพราะอะไรเขาถึงไม่กิน Please note that the word จึง which means then can be used instead of the word ถึง which also means then in a formal written way. You can also add the question words หรอ or ล่ะ at the end of any kind of question that you have learned in this lesson to make a question sound more informal. Here's some examples. What did he say? เขาพูดอะไรหรอ
he เขา say พูด what อะไร question word หรอ he say what question word เขาพูดอะไรหรอ another example where is she เขาอยู่ที่ไหนหรอ she เขา is อยู่ where ที่ไหน question word หรอ she is where question word เขาอยู่ที่ไหนหรอ another example when did you arrive คุณมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ you คุณ arrive มาถึง when เมื่อไหร่ question word ล่ะ you arrive when question word คุณมาถึงเมื่อไหร่ล่ะ and another example why don't you like fruits ทำไมคุณไม่ชอบผลไม้ล่ะ why ทำไม you คุณ not ไม่ like ชอบ fruit ผลไม้ question word ล่ะ why you not like fruit question word ทำไมคุณไม่ชอบผลไม้ล่ะ another example why didn't he come เขาไม่มาเพราะอะไรหรอ he เขา not ไม่ come มา because เพราะ what อะไร question word หรอ he not come because what question word เขาไม่มาเพราะอะไรหรอ Okay, that's it for this lesson, and in the next lesson you will learn the rest of the question words. Thank you for watching. If you enjoyed the video, then give us a thumbs up and hit the subscribe button so you don't miss the next episode. We post new videos twice a week. See you in our next lesson.